Mbaye ikaze kuri channel ya Kuryosha Show TV. Nizere ko muri amahoro kandi mumeze neza aho muherereye hose. Nkuko bisanzwe muri kumwe na Nimbona Irene akunda kubategurira ibijanye n'ingo n'imiryango, kandi mu ngo n'imiryango hahurikiyemwo ibintu byinshi bigenda bitandukanye. Narabibasiguriye mu video y'ubuheruka. Harahurikiyemwo urukundo uburyo mwokundana mu rugo rwanyu, harahurikiye mu ubutunzi, uburyo mutosanzaza ubutunzi bwanyu, harahurikiyemwo amabanga mpuzabitsina, uburyo mwokora amabanga mpuzabitsina ntihabeho gucana inyuma, uburyo wokora imibonano mpuzabitsina uwo mubakanye ntaguca inyuma canke ntagukemwe yuko utabishoboye. Mu ngo harahurikiyemwo indero, uburyo mutoza indero y'abana, uburyo mutanga indero ya kera yo kukavazi apana indero y'aya majambere. Harahurikiyemwo ibintu byinshi, kandi urugo n'umushinge w'iterambere, n'umushinge nako n'ijambo ry'Imana yavuga yuko mu rugo iyo urugo rumeze neza aba ari ijuru rito ryo ngaha kw'isi. Hamaro mbasabe utarakora subscribe ayikore, partage na comment na like, byose mubikore kugira ngo ibi biganiro bizoze bibashikira uko bukeye nuko bwije. Buri munsi nzohora ndabategurira ikiganiro kijanye n'uburyo twokwifasha mu ngo zacu, ingo zacu rikaba ijuru rito nkuko n'ijambo ry'Imana nkuko Bibiliya ibivuga. Uyu munsi rero nabateguriye ikiganiro kijanye n'abakozi bo mu nzu, uburyo twofata abakozi bo mu nzu canke uburyo abakozi bo mu nzu bashobora kuba abahabara b'abagabo banyu, canke bashobora kugira intambamyizi n'izi ku bagabo banyu bitewe na mwebwe abadamu. Ati bigenda gute? Rero nasaba neza mu rugo, iyo umudamu amaze gushika mu rugo, uburyo ashobora kwitwara mu rugo rwiwe ntabe intambamye yuko umupapa ashobora kuza guca inyuma, canke ashobora kuja hanze, canke ashobora kwifashisha uwo mukozi nyene kugira ngo irari afise rihere. Abadamu rero barifata nabi mu ngo zabo. Ati bigenda gute? Umudamu yamaze gushika mu rugo ucumenga yarashitse aratsimbaraye, menga byose yarahejeje, kandi hari hakwiye yuko kumwe wari uri muri fiançailles, kumwe mwarishanyana muri fiançailles, ariko uguma ubikora mu rugo rwawe. Nimba tujya tuvuta wisiga kiza kukuresha, kajya gapudre wisiga akiza kukuresha, bijya byose birakwiye kugumaho mu rugo kugira urugo rutsimbatare. Kubera umugabo ahungabanywa n'akantu gato cane. Umudamu amaze gushika mu rugo ntasubira kwitaho ibintu by'isuku, ugasanga amaze deje uratoga, ugasanga ibintu ntibipanze neza. Umudamu ageze mu rugo yitwarira ku rugo rwiwe, akarusukura, akapanga ibintu neza muri chambre, akahasasa neza, akamahanga utuntu tugenda dutandukanye. Uyu munsi akahasasuku, ejo akahasasuku, impuzu zipanzuku, impuzu ziragoroye z'umugabo, impuzu zirazinze neza, akama abagabo bashaka utuntu dushasha mu buzima bwabo, ukagenda umuhindurira, akabona yuko wa mudamu afise ari umuntu w'agaciro mu buzima bwiwe. Iyo rero ushitse mu rugo ugahita udamarara, ukamenga urugo wararuranguye, ukifata nabi, ni hahandi ashobora kugira gute guhindukirira ku mukozi, kuko umukozi we bakiri muto aba agikora bya bindi by'isuku, abaciyitaho, yapfa kunama gusa ariko arakoropa, yabona hariya mu ntege ugasanga irari riraje, ukaca usanga rero aragiye kuri wa mukozi. Rero hariho n'abapapa rero usanga kenshi ibintu vy'irari bibaza ko cane, yamara kubona yuko urugo rwiwe menga ntirumeze neza, akaca asimbira kuvuga ati reka jewe nizanire umuhabara mu rugo rw'iwanje. Abapapa benshi, simvuze bose, hariho abapapa benshi
usanga bafise abahabara kandi mu nzu zabo. Ati bigenda gute rero mwaba mama mwe kenshi iyo mukeneye umukozi bari wewe umurondera tena uzane wa mukozi wa hariya mu caro azoshobora kwiyitaho ari uko atevye. Iyo rero uzanye umukozi yiyitaho neza mbere kugusumbya kenshi umupapa azomugirira irari usange aragutwaye wa mukozi aragutwaye umugabo. Hari umukobwa twaganiriye yaje aranganiriza ambwira ati jewe yamara nukuri ubu nkundanye na bosi wanje. Ati byagenze gute? Umugore wiwe ntiyitaho urugo, umugore wumva ibintu byose vyitaho umugabo. Rero kuja kundondera je yasanze aho nibera arambwira ati ngwino uze kuba umukozi mu rugo mugabo ntuzovyerekane kandi wemera amafaranga yose umudamu akubwira ayasigaye yose nzoza ndagira gute je nzoza ndayakwiyongerera nta kibazo. Azana novuga ko ari nk'umugore wiwe wa kabiri mu rugo, aramunzana wa mukobwa tangira kwiyitaho kandi n'ikindi naco kibereka yuko umukozi yoba avugana kandi n'ubundi biguma biza ari vyinshi. Wa mudamu we mu gihe ubona umukozi wawe umenga ariyitaho cane arigirira isuku cane iyo umugabo wawe atashe mube hagufi. Fata abakozi banyu naho biri ukumenga umukozi ni gicibwa mugira umugenzi ukunde kumuhanuza ukunde kumwereka ibi n'ibi n'ibi. Kenshi ni wumva bya bindi wamuhanuje umugabo ataje avyidoga uzomenya yuko uwo mupapa badakorana. Kenshi rero iyo umupapa afise ingorane mu rugo azibwira wa mukozi nawe akamubwira ingorane afise ko usanga wa mudamu we uri kuraza uzitukwa. Rero abakozi benshi simvuze ngo ni bose, akantu ka benshi na bose kagenda gatandukanye. Abakozi benshi usanga bafitaniye ubushuti n'ababosi babo. Rero kenshi ibyo biva yuko umudamu atiyitaho gwa rugo rwiwe, ugasanga ntazi uko yamibonano mpuzabitsina ikorwa kuko abapapa benshi canke abagabo benshi niyo fondation y'urugo. Mu gihe rero muri mu rugo ibyo bintu utabikora neza ngo ukeneye kubimenya raba muri video zaheze nigishije zaheze byose uko wobigenza kugira urugo rwawe rumeze neza mu kijanye no mu gitanda mu kijanye no kwabirana. Urabisanga mu video zatambuse kandi ni wabikurikiza urugo rwawe ruzogenda neza. Ni wamenya nyanyoni urugo rwawe ruzogenda neza. Hariho umupapa ari hano uwo mukozi yarambwiye ati jewe uko bigenda kenshi iyo tugira tubonane na databuja kuko kenshi yirirwa ku kazi ntiyirirwa mu rugo. Urasanga no mwijoro avyutse iyo umudamu ari akaza akankaba akabaho ndyamye ngo mpaka tugende kubikora. Yarangobereye cane arangobera gose ku buryo ambwira ati mviriza twugurura umuryango twese tugasohoka umudamu yovyumva burya kugira babikore uko abigenze. Rero muze muraba mu ngo zanyu mwabadamu mwe abakozi mukoresha yuko atamigenderanire y'umugabo kuko baranabinyegeza ntiwobitora. Muri ico gihe rero bisaba yuko umenya uburyo uri bwitware. Ndiko ndabigisha uburyo mu kwitwara mu ngo zanyu ugasanga umugabo wawe ntagiye hanze ugasanga araguhereza agaciro. Iyo agaciro kihaye n'umugabo araguhereza agaciro kandi iyo umwubaha. Abagabo bakeneye kubahwa, umwubahirize ukore inshingano zose zo mu rugo niho urugo rwawe uzogubaka neza. Uwo mupapa rero kugira bagende kubikora n'umukozi iyo baba bahanye mape yuko ati aya masaha jewe ndaza kuvyuka nawe uze kubukanura. Ya masaha ageze wa mupapa akavyuka akaca agenda muri chambre y'umukobwa akaca amushira ku mugongo amushize ku mugongo kugira ntaze kugurura umuntu umwe. Byumvikana ko ari umupapa asohotse hanze. Urumva aza kugurura muri chambre wa mukobwa umukozi nawe aba yamaze gushika
ku rugi go ruja hanze kuko ngo ugo hanze go ruravuga agaca mushira ku mugongo bakaca basohoka bose abasohotse byitwa ko mengana umukaca baje nko muri douche akinyabya akabikora hanyuma akagaruka hehe akonga akamushira ku mugongo bakagaruka mu nzu. Rero mwabadamu mwe mbahamagarira kwitaho ingo zanyu mukitaho abagabo banyu kugira ntimube inyandurutso yuko umugabo wawe ashobora kuja hanze. Yego hari abagabo usanga ariyo ngeso yabo akaba ari ingeso yo kuja hanze n'abandi babiterwa na mwebwe abamama mutiyitaho. Wa mama we simvuze ngo kuca wambaranga ibintu ngo bigufi canke iki oya urashobora kuba uvuye kwaho kazi kawe n'umugabo akava ku kazi akaca sanga wafashe urutenge wakenyeye mu mabere canke wafashe nyene ukahita wambara ibihuzu nyene bimeze nabi ugasanga nta musi n'umwe umugabo wawe akuzi umeze neza uri sixy ya. Rero yasanga wa mukozi wowo yahirije akazi yoze neza yambaye agahuzu nyene kamwatira yicaye muri saro nyene ameze neza ushusa abagabo nababwiye bakwegwa n'akantu gatoya akantu gato niko gakwega abagabo. Rero na wa mama we fata uzurahanga utuntu dusha mu rugo rwawe witeho abana witeho umukozi uwo mukozi wawe kenshi uzi umuturumbukire umubwira ati ntiza telefone yawe nterefone umuturumbukire nk'ivyo baba bavuganye n'abantu atarabifuta ariko ushobora gusanga yavuganye na boss yavuganye icuro rimwe kabiri gatatu ukama niba bibona kabiri gatatu indwi yose umuntu bavugana ibiki uzocumera yuko uwo mupapa agendana n'uwo mukozi. Nababwiye uburyo bigenda ashobora no kumuzana mu rugo ahubwo ati umukozi ntawe kanzoza n'umukozi ahagenda kwironderera umugabo akagenda kwirondera umukozi. Yagiye kumwironderera rero hari gihazana wa wundi nyene usanga azoba umuhabara we canke umuhabara wiwe. Rero mwabadamu mwana wenye hageze kurondera ikintu c'abakozi bari mwe mubironderera naho nyine ugenda urondera wa mukozi nyene ubona atagusumbya ubwiza atagusumbya sixy atagusumbya nyene kwigira neza uzane wa wundi basazoza gusirimuka iminsi yagiye ubone kuvuga guteka tuno muntu ndamushanje nzano yundi nayo ubundi hoho abakozi benshi sinavuze bose nikuko ntavuze n'abagabo bose navuze abagabo benshi bariho usanga bagendana n'abakozi babo canke ndazi mwese murakunda kuyibona ugasanga umupapa yateye inda umukozi gasanga no kumwiruka aramwirukanye ahagenda kumuvyarira hari kugira umudamu ntabimenye. Ni benshi usanga bafise inda z'ababosi bawo canke ugasanga aciye abo umugore wa kabiri wa bosi wiwe. Rero ino munsi nashatse kugira impanuro zijanye no kuri aba bakozi mumenye uburyo mwifata mumenye uburyo nawe mwigira neza ku buryo abagabo banyu batabaca inyuma. Menya kugera ubutunzi bwawe menya gukunda umugabo wawe umwubahirize mu byo arimo byose mu byo akora byose. Menya kugira indero mu bana gutanga indero nziza mu bana yandere yo kukavaziko. Menya amabanga y'abubatsi ajya amabanga yo mu gitanda kirazira kwima umugabo ni bibi kumwima kuko nta kindi cyakuzanye. Rero abapapa murashobora no gushavurana mugashavurana akagushavuza ariko atashaze kuvuga ati madame hindukira ndagukeneye. Ariko rero shavuza umudamu n'umushavuza n'imyaka ibiri uzohera adahindukiye mu gitanda kijya bintu kirazira kubyina umugabo kuko nico yakuzaniye. Ahubwo urashobora kuvuga ati mbe mugabo mwiza ati ubona gute mpindukire we nyiruka nabimwibutsa kuko nico kintu niwo mushinge w'urugo niwo mushinge w'iterambere. Bijya bintu niwa bimwima azogenda kubironderaho abironka kandi wabimuhana nabi utabimuhaye neza nka kurya nabibigishije ukimuhe neza azogenda kuba kimuha neza batanga care muhereze care umugabo wawe. Abagabo bakunda ahantu hari amahoro atazi umushihagura umushihira
niwamwubahiriza mu byiwe byose nawe icyo cyose azokiguha. Abagabo bakunda abantu babubaha. Umugabo niwamwubaha ukamwubaha, abagabo ni n'abana beza wanashima, abagabo n'abana beza pe, ni nta nzigo bigirira. Umugabo niba aba yagukoshereje yaze ukamubaza ati mugabo mwiza nukuri mbabarira, kandi mukunde guca bugufi, uce bugufi ku mugabo wawe. Hama utaragira subscribe nukuri ndabasabye munkorere subscribe yemwe. Uwumviza kino kiganiro nukuri akagishitsa ahanyene ngejeje, nkorera subscribe uzobukoze, nawe uzoba wifashije ku buryo uzohora uronka inyigisho zijanye n'ibi byingo buri munsi. Ntutambuke udakoze subscribe, wongere ukore na commentaire uvuga ati ndashikije rya sezerano wari kurasaba. Kora subscribe canke sabone kugira ngo ibiganiro uzozura bironka buri munsi. Hanyuma ndabashimiye cyane ushobora kuzara kurikirana bino biganiro, azohumvira inyigisho zigenda zihurikiye ku bijanye n'urugo, kandi azohakura ubumenyi bwinshi. Kora subscribe muri kugira n'inzigo ngoreka ndehe kugira subscribe nirenganire, kuko ntaco biba bikwiciye ukoreye subscribe umuntu. Rero please ndabasabye utarakora subscribe kwesha n'isabone mvana telefone yiwe ayifyonde, azoba amfashije kandi nawe azoba yifashije, kandi nta kintu kirekire azoba hombye. Kora sabone, kora subscribe, ukore commentaire, ukore like, uzoba ukoze sawa. Muhezagirwe mu byanyu no mu banyu.